Aujourd'hui, on a notre MacBook Air, toujours quelque chose qui c'est assez étrange. Donc c'est un MacBook Air qui démarre pas. Par exemple, on peut le brancher. D'habitude, les MacBook Air ou MacBook Pro, dès qu'on le branche en source d'électricité, ils vont démarrer. Pour cela, dès qu'il démarre, il y a le ventilo qui tourne, bien sûr. Donc on a la lumière verte, la lumière orange, mais le ventilo ne veut pas tourner. Alors, qu'est-ce qui se passe avec cela? Comme d'habitude en fait, presque comme d'habitude, cela c'est toujours de la condensation qui a fait des dégâts. Dans ces cas-là, il y a un autre composant qui est tombé en panne. Alors, je vais vous le montrer. Hop. Donc on a... Oui. Donc il y a un condensateur ici qui a de l'oxydation et même si on ne le voit pas, on ne se rend pas compte, mais là ici il y a un autre composant pareil, un condensateur, et on voit même une couche de la carte mère qui saute. Voilà, on voit de l'oxydation. Voilà, le truc vert c'est l'oxydation ou corrosion comme vous voulez. Voilà, ça va être courte cette vidéo aussi, j'en suis sûr à 100%. Déjà on verra à quoi ça représente cette composant. Hop, donc c'est celle-là, il y a le PP5VS4 et le... Bah, de toute façon, elles sont toutes les deux sur la même chose. Je vais essayer de voir s'ils sont court-circuités à la terre. Non, ça va. Non. Ils sont bien court-circuités. Donc sur les deux côtés donc il y a un court-circuit à la terre de deux côtés du condensateur. On va enlever d'abord le plus petit, parce que je crois que c'est lui le fautif. Et ensuite on va vérifier s'il y a toujours le court-circuit. Donc le deuxième moment de la vérité. Ah, quoique on voit cette condensateur, je sais pas si c'est moi qui l'a cassé. Donc il faudra enlever cela aussi. Voilà. Et voilà, ça sonne plus. Là ici on a la terre, ici c'est bon, il n'y a pas de court-circuit. On peut nettoyer et remplacer les composants.
comme d'habitude, on va prendre une carte mère et on va prendre la pièce qui va bien. Voilà, un dernier test pour voir que tout va bien. Voilà, pas de court-circuit. Ça c'est normal parce que c'est la terre. Et de l'autre côté, tout va bien. Tout ce qu'il faut faire maintenant, c'est de le brancher et c'est de le démarrer. Pareil, comme d'habitude, si le ventilo tourne, on a gagné notre journée. Alimentation. Ah. Donc on peut voir, il redémarre. Et voilà, c'est tout.